Namaste everyone. Here in this one video of inverse trigonometric function, I will explain some questions which is related to your miscellaneous examples. First of all, the question is find the value of sine inverse of sine 3 pi by 5. Already I have told that inverse trigonometric function is that chapter which is totally related with formulas. So if we have the idea about different formulas, so obviously we can easily find out any type of questions related to inverse trigonometric functions. So let us try to simplify all those questions which are just like as the type of this one. So we will not try to find out all those questions which are there in your question bank as well as in your miscellaneous exercise or textbook or any other reference books of this type. Okay, we will try to find out a pattern only. If we have the pattern, then no need to find out the answer of each and every question. Okay, pattern is important. So we know that, just go through it. We know that sine inverse of sine x is always equal to x. But what is x here? X is the domain element of sine. It is known to us. আমি জানো যে এই x to আমাৰ domain element হয়. আমি sine নামৰ ফাংশনটোৰ actually inverse exist নকৰে। যেহেতু আমি trigonometric function বিলাকৰ inverseৰ বিষয়ে পঢ়িছো, তেতিয়া হলে আমি জানি লব লাগিব যে sin cos tan cos sec cosec এই ছটা trigonometric functionক আমি 1 আৰু on to বনাই লৈছো। We have restricted its domain so that its inverse exists. তেতিয়া হলে আমি সাইনৰ ডোমেইনটো ইন জেনাৰেল আমি ৰিয়েল নাম্বাৰ বুলি জানো, কিন্তু কথাটো হল আমি যেহেতু তাৰ ইনভার্স এক্সিস্ট কৰাইছো তেনে তাৰ ডোমেইনটো আমি ৰেস্ট্ৰিক্টেড কৰিছো। দেন হোৱাট ইজ দ্য ভ্যালু অফ x হিয়াৰ? ৰিমেম্বাৰ সাইনৰ এটা ডোমেইনটো আছিল -π/2 ৰ পৰা +π/2। বা তোমালোকে বেলেগ ধৰণেও ভাবিব পাৰা। আমি যোনটো যে সাইন ইনভার্স এটা ফাংশন হয়, এইটো চোৱা, এইটো জাস্ট f ৰ লগত তুলনা কৰা। f of x is equal to suppose মই y বুলি লিখিছো, এটা f বুলি ভাবা। তেনে এইটো কি হল আমাৰ? obviously ডোমেইনৰ প্লেছত আছে এ ডোমেইন এলিমেন্ট, এটো ফাংশনটো হয়, এটো ডোমেইন এলিমেন্ট, গুটেটো ডোমেইন এলিমেন্ট, ভালকে মন কৰা। আৰু ইকুৱেল সাইনৰ ইফালে যেটো লিখিম এটো হৰ মানে কি হয়? ৰেঞ্জ এলিমেন্ট। কাৰ ৰেঞ্জ এলিমেন্ট? f ৰ নামৰ ফাংশনটো আন্ডাৰ x ৰ ইমেজ হয় বা f ৰ ৰেঞ্জ এলিমেন্ট, এটো ফাংশনটো ৰেঞ্জ এলিমেন্ট। তেতিয়া আমি কি কম? হোৱাট ইজ x? x ইজ দা ৰেঞ্জ এলিমেন্ট অফ সাইন ইনভার্স। লিসেন কেয়ারফুলি। তেলে সাইন ইনভার্সৰ ৰেঞ্জটো কিমান? obviously -π/2 to +π/2 ক্লোজ ইন্টাৰভেল। সেই কাৰণে সাইন ইনভার্স অফ সাইন x অফ x হবলে হলে মনত ৰখাটো দৰকাৰ যে x টো সাইন ইনভার্সৰ ৰেঞ্জত থাকিব লাগিব। কথাকাৰ জানতাটো ভাল। সিমিলাৰলি আমি এনে কথা ক'ব পাৰো cos ইনভার্স অফ cos থিটা ইকুৱেল টু যদি আমি থিটা লিখিছো তেনলে এই থিটাটো cos ইনভার্সৰ ৰেঞ্জত আহিব লাগিব। থিটা শুড লাইজ বিটুইন cos ইনভার্সৰ ৰেঞ্জটো কি 0 to π। যদি থিটাটো বা এই থিটাটো যদি cos ইনভার্সৰ ৰেঞ্জত নাই, ইউ আৰ নট সাপোজ টু রাইট ডাউন দিস ওয়ান এক্সাক্টলি থিটা। আৰু এই x টো যদি আমাৰ সাইন ইনভার্সৰ ৰেঞ্জত নাথাকে তেতিয়া হলে আমি x লিখিব নোৱাৰিম। তাৰ মানে ইকুৱেল টু x সাইন ইনভার্স অফ সাইন x ইকুৱেল টু x কেতিয়া হ'ব? যদি x টো সাইন ইনভার্সৰ ৰেঞ্জত থাকে। যদি নাথাকে তেতিয়া নাথাকিলে আমি কি লিখিব নোৱাৰো। সেই কথাষাৰ জানলটো ভাল। ওকে, therefore এটো কথাটো মই বুজাবৰ কাৰণে ক'লো। সো therefore সাইন ইনভার্স অফ কোৱেশ্চনটো কি আছিল? সাইন 3π/5 ইজ ইকুৱেল টু আমি কিমান লিখিব লাগে? 3π/5। কিন্তু কন্ডিশন এপ্লাই 3π/5 আমাৰ কোট বিলংস কৰিব লাগিব? -π/2 to +π/2 ৰ মাজত থাকিব লাগিব। কিন্তু আমি কি গম পাইছো? দিস এলিমেন্ট ইজ নট বিলংস টু দিস ওয়ান। দ্যাটস ওয়াই ইউ আৰ নট সাপোজ টু রাইট ডাউন লাইক দ্যাট। সাইন ইনভার্স অফ সাইন x ইজ ইকুৱেল টু x আমি লিখিব নোৱাৰো। যদি আমি x লিখিব বিচাৰিছো তেতিয়া হলে এই x টো আমাৰ সাইন ইনভার্সৰ ৰেঞ্জত থাকিব লাগিব। কথাকাৰ ভালকে ভাবিছো। আৰু ডোমেইন এলিমেন্ট obviously right answer to sin inverse range থাকিব লাগিব। এটা আমাৰ ৰেঞ্জত নাই। ঠিক আছে, তেতিয়া হলে আমি কি কৰিম? how can we write down this expression as this one? okay, now what we will do, we will try to write. okay, therefore what we will do, now we'll try to rearrange the term. এই টার্মটোক আমি এনেদৰে rearrange কৰিব ট্ৰাই কৰিম যাতে ই আমাৰ sin inverse ৰেঞ্জলৈ গুচি আহে। তাৰ মানে this one of this one is equal to আমি হেতু লিখিব পাৰো। তেনে আমি x ৰ যেটো ভ্যালু, সেই ভ্যালুটোক আমি কাৰ ৰেঞ্জলৈ আমি কাৰ ৰেঞ্জত থকাকে আমি এৰেঞ্জ কৰিব লাগিব? সাইন ইনভার্সৰ ৰেঞ্জত থকাকে এৰেঞ্জ কৰিব লাগিব। তাৰ মানে এনেকৰণৰ কোৱেশ্চন বিলাকত এইটো সদায় চাই লবা ইয়াৰ ৰেঞ্জত আছে নাই। যদি আছে ডাইৰেক্টলি হেতু আনসাৰ, যদি নাই 3π/5 টো সাইন ইনভার্সৰ ৰেঞ্জত নাই, সেইকাৰণে ডাইৰেক্টলি আনসাৰ 3π/5 লিখিব নোৱাৰিবা। আমি তাক এৰেঞ্জ কৰিব লাগিব। কেনেদৰে এৰেঞ্জ কৰিম? okay, so let's start. Sin inverse of sine
3 pi by 5 এতিয়া তোমালকে ভালকে চালে দেখিবা আমি পাইটো থাকিব দিছো এফালে আছে 3 আৰু এফালে আছে 5 obviously the numerator is less than the denominator কে numerator টো সৰু হৈ আছে আমি 3 pi by 5 ক এনেকে লিখিলে ভুল হ'বনি বাৰু pi minus 2 pi by 5 obviously we can easily write down মই একো ভুল লিখা নাই চোৱা 3 pi by 5 ক মই pi minus 2 pi by 5 লিখিছো 5 LCM লছন 5 minus 2 pi is equal to 5 pi minus 2 pi is equal to 3 pi by 5 just মই এই টার্মটোক আমি সিম্পলিফাই কৰিছো দেন sin inverse of এটা মন কৰিবা pi minus theta কি নম্বৰ কোৱাড্ৰেন্ট pi minus theta second quadrant আমি জানো pi minus theta হতে কি নম্বৰ কোৱাড্ৰেন্ট second quadrantত এই trigonometric ratioটো এটা পজিটিভ হয় তাতকৈ আগত ইয়াত pi minus theta হোৱাৰ কাৰণে এই trigonometric ratioটো চেঞ্জ নহয় তোমালোকে এটা কথা জানা কি জান pi plus হওক বা pi minus হওক যিয়ে নহওক ইয়াৰ আগত থকা trigonometric ratio to হতে সেম থাকে জিয়ে নহক স্টাৰ থাকিব ইয়াত যদি এটো আছে ইয়াতো একেটা trigonometric pi plus theta হক pi minus theta হক the trigonometric ratio will be remain same তাৰমানে pi multiple হলে trigonometric ratio বিলাক কেতিয়াও চেঞ্জ নহয় suppose sin 7 pi plus theta so obviously sin এ থাকিব pi থাকিলে কেতিয়াও চেঞ্জ নহয় তেতিয়া আমাৰ trigonometric ratio same থাকিব pi minus তাৰমানে sin twice pi by 5 এ পালো এটা কথাটো কি আমি কোয়াড্রেন্ট চাব লাগিব pi minus theta কি নম্বৰ কোয়াড্রেন্ট সেকেন্ড কোয়াড্রেন্টত sin নামৰ trigonometric ratio টো পজিটিভ হয় এখানে প্লাস লিখিম এতিয়া ভালকে মন কৰা obviously আমি সিম্পলিফাই কৰি twice pi by 5 পালো আৰু twice pi by 5 টো obviously আমাৰ sin inverse ৰেঞ্জত আছে sin inverse ৰেঞ্জ টো কিমান -pi by 2 বা +pi by 2 ভিতৰত থাকিব লাগে এটা আমাৰ ৰেঞ্জ আছিল এটা আমি সাম twice pi by 5 তাত আছে নাই pi মানে কিমান 180 into 360 by 5 360 ডিভাইড কৰিলে 72 obviously plus 90 or minus 90 majote ase then obviously as this one term is lies in the range of sin inverse therefore we can easily write down twice pi by 5 simple procedure so first of all ma bahut kotha explain korilu kotha bilak ba mon koriba eto ami generally hoy sin inverse of sin x is equal to x hoy kintu ketia this x should lies in the range of sin inverse এটো ৰেঞ্জ আছিল তাত লাইজ কৰিব লাগিব তেতিয়া তুমি x লিখিব পাৰিবা তাৰ মানে a2 = 3 pi by 5 হ'বলে হলে এটো আমাৰ sin inverse ৰেঞ্জত থাকিব লাগিব কিন্তু আমি কি দেখিলো নাই হেকানে আমি লিখিব পৰা নাই so আমি কি কৰিম তেতিয়া we will try to rearrange the term in such a way that it will lies in the range of sin inverse তেনেকৈ ভাগে আমি pi minus twice pi by 5 লিখিলো তাছ আমি সিম্পলিফাই কৰিছো pi multiple হোৱা কাৰণে sin trigonometric ratio will be same twice pi by 5 so applying that concept sin inverse of sin theta is equal to theta কারণ আমি দেখিলো এই টার্মটো sin inverse রেঞ্জত আছে সো লেটস স্টার্ট another example আমি বেলেগ এটা example কনসিডার কৰিব বিচাৰিছো কোৱেশ্চনটো এনেকুৱা ধৰণৰ সো tan inverse of tan theta is equal to something তেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনটা আছিল tan inverse of 3 pi by 4 tan inverse of tan 3 pi by 4 okay obviously equal to 3 pi by 4 যদি আমি লিখিব বিচাৰো তেতিয়া হলে এই 3 pi by 4 to tan inverse range থাকিব লাগিব so -pi by 2 to +pi by 2 but it should be open কিন্তু আমি দেখিলো 3 pi by 4 এর ভ্যালু -pi by 2 +pi by 2 মাজত নাই pi by 4 45 into 3 3 5 is 15 3 4 is 12 into 13 135 কেতিয়াও +90 আৰু -90 মাজত থাকিব নোৱাৰে হেকাৰণে আমি এটো কেতিয়াও লিখিব নোৱাৰো এটো ইয়াত নাই হেকাৰণে ইয়াৰ ভ্যালুটো কেতিয়াও এনেকা হ'ব লাগিছিল যদি হে এই যেটো আনসাৰ আহিব এটো কোড আহিব লাগিব tan inverse ৰেঞ্জত আহিব লাগিব কিন্তু আমাৰ tan inverse ৰেঞ্জত নাই হেকাৰণে আমি এটো লিখিব নোৱাৰো আমি দেখিবিনে গম পালো সো ইমান বিলা কথা আমি ডিসকাস কৰি না থাকো তেতিয়া আমি কি কৰিম যে this one implies tan inverse of এতিয়া we will try to rearrange এটো আমি এনেকে লিখিব পাৰো নে বাৰু pi minus pi by 4 একো ভুল নহয় 4 1 4 pi minus pi by 4 3 pi by 4 ঠিক আছে মই এটা কথা কৈ দিছো যদি নিউমাৰেটৰ কোএফিচিয়েন্ট টু ডিনোমিনেটৰ কে সৰু হয় তেতিয়া হলে মাইনাসত আহিব আৰু যদি নিউমাৰেটৰ কোএফিচিয়েন্ট টু ডিনোমিনেটৰ কে ডাঙৰ হয় তেনে obviously প্লাসত আহিব প্লাসত আহাটো পটাপট কৰি দিম জাস্ট গো থ্ৰু দা স্টেপস প্লিজ সো tan inverse of প্ৰথম কথা হল pi মাল্টিপল হলে trigonometric ratio will be remain same tan pi by 4 correct এটা কথাটো হল যে আমি জানো যে এটো pi minus theta is second quadrant of tan is negative so that's why you have to give minus sign এটা কথাটো হল আমি ফর্মুলাটো আছিল tan inverse of tan x বা tan theta is equal to theta লিখিব পাৰিম
So tan inverse of tan theta is equal to theta. Agfale kintu ekো plus n থাকিব লাগিব কিন্তু ইয়াত মাইনাসৰ প্ৰবলেমটো ক্ৰিয়েট কৰিছে so we will try to remove minus আমি জানো যে tan of minus theta is equal to minus tan theta এটা আমি জানো ঠিক আছে তাৰ মানে আগফালে tan ৰ আগফালে মাইনাস থাকিলে তাক আমি ভিতৰলৈ লিখিব পাৰো so এটো আমি এনেকৈ লিখিব পাৰো অবভিয়াসলি tan inverse of tan of minus pi by 4 লিখিব পাৰো এই স্টেপটো মন কৰা minus tan pi by 4 is equal to tan of minus pi by 4 so এটা আনসার কিমান হ'ব obviously minus pi by 4 টো ক'ত আছে জানা নাই minus pi by 2 আৰু plus pi by 2 মাজত আছে এটো যেটো tan inverse ৰেঞ্জ হয় তাত obviously minus pi by 4 টো লাইজ কৰিছে এটো minus 90 আৰু plus 90 মাজত থাকিব লাগে এটো হ'ব এটো minus 90 আৰু plus 90 আমাক ইখতে আছে আমি এটো ভ্যালু এটোহে পাইছো তেন obviously হেতৰ ভিতৰতে থকাটো বুজাব দিস ইজ দা আনসার এই স্টেপটো আমি এনেৰেও কৰিব পাৰো ভালকে মন কৰিবা এই স্টেপটো এই স্টেপ আমি কেনেদৰে কৰিব পাৰো এটা সোৱা tan inverse of minus theta বুলি ভাবি লোৱা এটো গুটেটোকে এটা এটো থিটা বুলি ভাবা এটো observe carefully tan inverse of minus theta tan inverse of আমি জানো tan inverse of মই এটা মনত পেলাই দিছো tan inverse of minus theta মানে কিমান নো minus tan inverse theta নহয় নে বাৰু এটো tan inverse of minus theta equal to minus tan inverse theta তেতিয়া তোমালকে tan inverse of minus theta বুলি ভাবাচোন তেতিয়া কিমান হয় minus এটা মা থিটা দেই থিটা হয় tan inverse of minus theta equal to minus tan inverse theta what is the value of theta tan by 4 it minus asil it answer is by 4 you have got the same answer two different ways you can easily find out the answer of this one ei kotha bilak ami belek ke discuss korilu so these are the steps to find out the answer of all those questions so these questions carries exactly 1 marks 1 mark holbi tumalke totkhana likhi ni diba tumalke etu jodi answer likhibo bisarisa then you have to confirmation about it that this answer should lies in the range of tan inverse range of cot inverse whatever it may be is there je trigonometry inverse trigonometry ratio na thakok tar range ot lies koribo libo ami 3/4 kyo likhibo নোৱাৰিলো কাৰণ এই tan inverse range ot নাই what is the range minus pi by 2 to plus pi by 2 tak আমি simplify কৰিছো ঠিক আছে তেনে আমি আৰু এটা কোৱেশ্চন পটকে মই এবাৰ দেখাই দিছো হেতু কোৱেশ্চনটো এনেকুৱা ধৰণৰ হ'ব পাৰে সাপোজ cos inverse of cos 7 pi by 6 ঠিক আছে তেতিয়া আমি কেনেকৈ লিখিব পাৰো obviously জানো cos inverse ৰ ৰেঞ্জটো কিমান ক্লোজ ইন্টারভেল 0 to pi 7 pi by 6 মানে কি pi by 6 মানে 30 7 into 30 210 এটো 0 to 180 মাজত থাকিব লাগে আমি পাইছো 210 obviously আমাৰ cos ৰ ৰেঞ্জটো বাহিৰলৈ গুচি গৈছে হেকান আমি ডাইৰেক্টলি আনসাৰ 7 pi by 6 লিখিব নোৱাৰো now we try to simplify cos মই আগতে কৈছো নিউমাৰেটৰ ডাঙৰ হলে প্লাছত লিখিব পাৰি pi plus pi by 6 নহয় নে বাৰু কেনেকৈ কৰিলো সোৱা 7 ক 6 এ ডিভাইড কৰি দিলো 1 গল 6 ৰিমাইন্ডাৰ কিমান থাকিলে 1 তাৰ মানে 1 plus 1 by 6 pi টো আগৰ পৰা আছিল তাৰ মানে আমি 7 pi by 6 টোক আমি এনেদৰে লিখিছো 1 plus quotient plus remainder divided by divisor quotient plus remainder divided by divisor pi টো আগৰ পৰা আছে হেকানে সো মই তাক জাস্ট pi টো মাল্টিপ্লাই কৰিলো pi plus pi by 6 cos inverse আমি জানো যে pi থাকিলে trigonometric ratio will be remain same cos pi by 6 okay এটা কথাটো হল pi plus theta third quadrant বস্তু third quadrant cos is always positive negative all sin tan cos yet here tan okay cos is negative হেকানে আগফালে মাইনাস টা লিখিলো again formula cos inverse of minus theta মানে কিমান নো cos inverse of এটো theta বুলি ভাবা cos inverse of minus theta is equal to pi minus cos inverse theta এনেকুৱা ধৰণৰ cos inverse of minus theta is equal to pi minus cos inverse theta ইয়াক theta বুলি ভাবা জাস্ট pi minus cos inverse theta এই theta মানে কিমান cos pi by 6 so pi minus pi by 6 কাৰণ pi by 6 to obviously cos inverse range আছে cos inverse range to কিমান 0 to 180 মাজত থাকিব লাগে আমি পাইছো 30 obviously যেনে 0 to 180 মাজত আছে so answer কিমান 5 pi by 6 so this is the answer 5 pi by 6 for 30 5 multiply কৰিলে 150 obviously 0 to 180 মাজত আছে so this is the answer thank you so much for watching the video just go through the steps and try to attempt all those questions just go through the questions related to this one no need to attempt just ever bhabiswa etu buji paisu ne bole paisu then solve kora question to kana because so many questions are available in your question bank in your different reference books are available protekota question paba so sini pale tick mark kori thoi diba no need to find out answer thank you so much